Let's go, Warriors! Let's go, Kerry! Kailangan ko sa'yo 6 points, ha? 6 points lang yan, Kerry. 2-3 lang yan. Baka hindi mo pa ibigay yan. Asa na si Wiggles? Wiggles! Wiggins, 4 points. Wiggins, Doraemon, 3, isang 3 lang. Asa si Doraemon? Davis, Wiggins, Kuminga, Kerry, Chris Paul. Ala! Wala si Doraemon, gagi. Ang isang 3 lang sana, Doraemon, oh. Wait. Balik taya pa kay Doraemon, ah. Okay lang. Sige, Kerry, Wiggins, first quarter, ha. Kayong dalawa lang, ha. Huwag nyo napasahan yung iba. Uy, huwag ka tumira. Wala ka lisensya. Ito kay Kerry. Kerry, dribbling the ball. Kuminga, sumalaksak. Kapos din. mahusay. Go, Warriors, basket tayo. Kerry, 2-3 lang, Kerry. Game ball na. Cash out sa'yo. Wiggles, 4 points lang yan, oh. Chris Paul. Pinasa kay Wiggins. Pasok mo. Foul. Nice. Free throw, 2. Wiggins, pasok mo yan. Unang buslo. Nice one. Isa pa. Pangalawang buslo. Nice. 2 points na lang. Cash out na yung sa'yo. 2 points na lang. Oh, Wiggins, 2 points na lang. Pasok mo. Ay, ano yun, Wiggles? Naboang na. Sayang, par. Ala ko, shoot na yung sa'yo, eh. Rebound na. Kerry! Skuran mo na, Kerry! Kerry, screen, pare. Screen, dito. Yes, one. Agis mo na. 4-3. Ay, baldog. Okay lang. Bola! Push mo, Davis. Wiggles, hanapin mo si Kerry. Kerry. Wiggles. Traveling. Uy, Wiggins, anong nangyayari sa'yo, par? Galmusal ka na ba? Okay ka lang? Bye, Jessica muna. Ay na. Chris Paul, dribbling the ball. Binalik kay Kuminga, lumipad. Binigay sa kalaban. Anong nangyayari? 4 turnover, par. Pangit ng simula. 2 points pa lang, Warriors. Animal. Warriors, basket naman tayo. 2 points pa lang ang buta. Habulin nyo yata yung ginawa nung Sansa. Hanapin nyo kasi si Kerry, par. Ito, Wiggles, karte mo. Bigay na. Kerry, 4-3. Nice one, Kerry. Isang 3 na lang. Baka bawi-bawi man lang sa mga talo ko, Kerry. Please lang, oh. Ang laki ng talo ko kila Lolo Bron. Bawi mo naman ako, par. Okay. Nice one. Push tayo. Tayo si Kerry ulit. Taka si Wiggins. Hanapin mo. Wiggins, 2 points na lang sa'yo, Wiggins. Kerry for 3. Ay, kapos. Ayan. Cash out na sana. Nice one. Push, Kerry. Push mo na. Cash out mo na, Kerry. Tira mo na dyan. Wiggles for 3. Ayun na. Nice! Woo! Pasok na yung kay Wiggins, par. Nice one, Wiggins. Nice one. Kerry, ikaw na lang. Isang 3 na lang, Kerry. Let's go, Warriors! Kerry, basket naman tayo, Kerry. Salaksak mo. Tira. Pasok mo. Ay, ang layo. Kerry, 3 points na lang kailangan ko sa'yo, Kerry. Ibigay mo na. Karte mo, Kuminga. Kunin mo screen. Balik mo kaya. Tira mo na lang. Bigay. Kerry, ayan na. Ayaw talaga. Kerry, 3 points na lang. Uli. All counted, par. Napasama pa, pare. Jimski, diskarte mo. Kerry, ayan na. Screen, tira mo na, Kerry. Diskarte mo na yan. Pasok mo na. Ayaw talaga. 3 points na lang, Kerry. Ano ba? Ayan na, isa pa. Kerry, please lang naman. 3 points na lang. Pasok mo na! Yun! 1 point na lang! 1 point na lang, Kerry! Let's go, Warriors! Let's go! Kerry, 1 point na lang, oh! Yan na, ramdam ko na, par! Kuminga! Buhaya naman, balik mo kay Kerry, pare! Naman yung didribble dyan, hala ka! Okay lang, pasok naman eh. Good shot, Kuminga! Yan na, Kerry! 1 point na lang! Huwag mo na ipasa yan! Ayan na! Nice! Woohoo! Salamat, Kerry. Hayop ka. Bawi-bawi man lang sa talo konti kila Lolo Bron. Salamat sa'yo. Sabi ko na lamang talaga panalo pag sa Warriors eh. Lolo Bron kasi, may sumpong na naman eh. Natulala na, oh. Let's go, Warriors. Cash out naman for today.